Women Rep wa Meru uria wikeja Honorable Elizabeth Kairemia Mama Safi natumite njuri yawe na yomba gukinya rutene rwa Maua ndene ya Igembe South, aria bethiritwe bena medical camp ya gutetheria ana baria babati guciumba baria baijikene ja vulnerable, baria bethiritwe bataukiri ni icunji mwanya, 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 na nikenda bakomba gutetherua ni mandaktari na bombe gukara bwega. Tafadhali antu betu ba Meru yetu, ga nkubwira, ukea kwithira mami wetu nacieyanite na bwitu, please reteni ana, nikenda tumba kumenyera ana baa, na kenda tumba uburitana inya babu aciari, bukaithana ringi nontu ikiewa kuuma kiri Murungu. Iki bara baina ana na arora nturene, murango ijururi ki muntu wenthe wina mwana from 0 years to 25 years, urete mwana a obisine, na obisi ikaminyithua, DCC, Madam DCC aturingira thimu, atwelese, na Karambu Kailemia amuromera, nikenda akabwithirua assessment, na kuma u twetera report ya mandaktari, tumie mwana uu ina eta. Kwou itu ga nkuromba riri irombani, uwe wina mwana ukona ya laana, reta mwana uyu, olelue. Kinya waitha mwana, uti gintu kio wamutethia akio. Na ukilukira antu ba professional bara bombite kwija, kwithira kwina ndaktari ba physiotherapy. Reka kurika mwana mwanka gutuika mwiri jwake jukuthuka. Murete tumutethie na kiugima bwa mwiri, na bara batikwenda ugima bwa mwiri, kinya abo twina utethio bwao bubwingi sana mwanya. Kiri aciari bara bethiraga bena ana ba mucii, inkumea mono iba baingi mono berawa baturie ana baa bakarea, lakini ti bwea, ikwithira kubui, uu aturia mwana akethira ena utethio, na kinya ubaitha ntikwona gukibua, nubwiri uturia mwana uu, mwana akethira ena utethio, riria utethio bwejira abwona. Bakiaria baugite ana baria bethirwe batokiritwe ni irungo batibati kwithwa nyomba ciao, indi babaterue kuumarua bagacemania na antu bangi, na ningi bagaitana o muturire, na bakomba gwita na mbere na gutura nthigurune iji o ta antu baria bangi. Kwenda ubwira ndi director DCC, miari ni ruuri, ana baria baina, aciari baria baina ana baina mawathe, tafadhali umirieni acia ana baa, nikenda tukaumba kuritaniria na mheshimiwa ngui, nikenda ana baa betu bakaumba utethuka. Wa disability no ikinability. Uni bukwona mbitagwa Mwiti, inda ina harusi inene kuma Maua mwanka wite na Saint Rosa. Nikwenda kwira kinya antu bangi babwe na disability no ikinability. Ambe mheshimiwa Karambu Kailemia, Muungu akubarima, aukire ngui ciaku. Murithi wa Banki, ripotera Meru TV kuuma ja mirigone ya Igembe, Maua.